Nang samajelis lawan Nabi nih kena mulai di padang mahsyar sampai seterusnya samajelis lawan Nabi. Nang aqrabukum minni majlisan yaumal qiyamah aktsarukum alayya salatan. Aqrabukum minni majlisan yaumal qiyamah aktsarukum alayya salatan. Siapa nang banyak salawat kepada Nabi, itu nang paling parak lawan Nabi. Jangan gair, kada batahaan kepanasan, kehausan, kelaparan, repot, kada batahaan sasak. Ya tuh. Salawat itu ada dua macam, ada salawat hakikiyah, ada salawat zahiriyah. Kepada kita nang awam ni zahiriyah aja. Manusia itu makan dengan muntung, dikunyah-kunyah lawan muntung, dapat rasanya. Hah? Tapi kalau urang nang astronot, itu kada makan lawan muntung, itu langsung dengan perasaan. Jadi salawat hakikiyah ada, salawat zahiriyah ada, kita salawat zahiriyah aja. Jangan kurang dari 1000 kali sehari semalaman. Barang siapa baca salawat satu kali, 10 dapat rahmat. Baca salawat 10 dapat 100 rahmat. Baca salawat 100 dapat 1000 rahmat. Baca salawat 1000 kali kada melihat neraka dan kada mati kecuali melihat surga lebih dahulu. Kalau inya melihat surga, mati tuh sekarangnya. Biar ubun-ubunnya, apa, kepalanya kada balobak. Hah? Biar kada balobak. Biar urang-urang matanya ada aja lagi, kada hilang. Kada mati dulu kecuali melihat surga. Banyak melihat surga hanyar mati. Jadi lamun urang telah melihat lawan surga, bersiap-siap aja tak mati cagarnya, biar sigar bugar, normal, jantung normal, darah normal. Ada nang lahumul busyra, ru'yas salihah, melihat lawan surga. Ada urang sakit keras, periksa, handak dioperasi, ujar dokter 2 persen aja harapan hidup lagi. Jadi operasi ditiadakan. Datang gurunya, ikam bisa kah melihat surga sudah atau bemimpi kah? Ujar muridnya, kada bisa ulun melihat balum lawan surga. Anu, bemimpi kada ja. Oh sudah, ulah permohonan, bikin permohonan. Operasi, baumur bapuluh tahun labih. Sababnya pabila maamalakan salawat 1000, kada mati dulu kecuali surga. Nah, biar hinaknya pampan kaduanya. Kan urang bahari mintu ujarnya. Bilanya sabelah aja nang keras, nang ini kada, kada usah turun pada rumah dulu. Mun takana salismaan itu pampan lalu kaduanya, jadi kada asli jua nitu. Ya kah? Banyak luputnya jua kah? Atawa nah, handak turun pada rumah kah, handak ke langgar kah, handak ke masjid kah, handak apalagi handak beperang nah. Babunyi kah kada kah? Kada babunyi kalo, munnya kada bunyi lagi jangan turun jar. Mati tu jagalnya. Hulubalang. Bah. Entah karena di sini ada minyak kasih bunyian jua. Licin. Walhasil, walhasil itu salawat dari 1000. Mun handak nang panjang salawatnya, macam-macam ya nang panjang, Pak. Hah? Ya kalo, salawat tunjina kan panjang. Mun handak nang sadang, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Mun handak nang handap, ujar urang bahari kah, hindap, hindap, hindap. Nang hindip, hindip aja. Sallallahu ala Muhammad. 1000 kali sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Paling tapi lawas pang 10 menit gin tuntung. Jadi muntung aja tah. Tiap-tiap urang baca salawat pasti zikir ada. Lamun urang bazikir, salawat kadada. La ilaha illallah adalah salawatnya. Allahu Allah kadada. Tapi kalau ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi itu zikir. Allahumma salli, Allahumma tu. Jadi tiap-tiap salawat ada zikirnya, pasti ada zikir. Kalau zikir mufrad kada ada salawatnya, istilahnya min ada plusnya. Kalau tali listriknya ada, kalau PLN nih. Hei, wakil PLN ada kan yang datang, biasa ada aja PLN. Nah, ada aja datangan wakil-wakilnya kamari tu. Bubuhan polisi ada aja wakilnya kamari tu. Bubuhan Kodim. Korem ada aja datangan tuh. Bubuhan Kapolda ada aja tuh datangan tuh. Musti ada dua min, ada plus, ada api, ada kosong. Basampuk jadi menyala. Jadi ada zikir, ada salawat, itu jalan. Oleh sebab itu, orang yang mengamalkan salawat pasti wasil kepada Allah, diberi makom wasil. Barataan urang nang banyak salawat, kadada nang kada wasilnya. Kandaraan nang kadada nang mahalanginya. Kalau pakai kandaraan ini, kadada penghalang, nyut sampai ka tujuan. Dan kadada meisi bahan bakar di tangah lurung. Nyut langsung tuh kan. Apalagi nang di sini handak mahalang-halangi, singgah dulu sini, periksa surat ini. Jaka kandaraan mobil tah. Ah, sini. Cit. Pak, minggir, Pak. Kada ada. Kada ada razia-razia tuh, kada ada. Samunyaan malaikat nang ini nang bawa salawat. Malaikat nang jaga di sini. Hormat sunyaan, kada wani manahani. Oh, salawat. Sampai sunyaan salawat. Kalau nang lain salawat, sembahyang, puasa, banyak diperiksa. Napa makanannya? Ikhlas kah kada kah? Banyak tulisannya. Kalau ini sampai terus. Maulud, dalail, burdah, qasidah, muji Nabi. Iya sudah jalannya, iya, iya sudah, kada cari lagi pulang. Kada ada nang kada sampainya. Cuma bababanyakan aja lagi. Bababanyakan aja salawat, bababanyakan habisnya sudah. Baadu pang baca salawat, baadu banyaknya. Ria lah, tidak ada urusan ria. Salawat kada baria-riaan. Ikraman lahu sallallahu alaihi wasallam. Napa lagi? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال: وقد رأينا أن نذكر هاهنا شيئا مما ورد في تحريم الخمر وذمها. Dan kami telah berpikir bahwa ingin menyebutkan di sini sebahagian daripada dalil-dalil Quran dan hadis yang datang ia pada menyatakan haramnya minuman keras. Selain daripada menyatakan hukumnya itu haram dan lagi dicela. وهذا الموضع من الكتاب من أنسب المواضع للذكر. Bermula ini tempat daripada kitab ini paling sesuai daripada segala tempat untuk menyebutkan yang demikian. لأنه من تتمة الكلام على الورع عن المحرمات. Karena bahwasanya pembicaraan ini adalah termasuk kesempurnaan pembicaraan atas sifat wara daripada segala yang haram, baik makanan maupun minuman dan lainnya. Termasuk minuman di sini adalah arak atau minuman keras atau teler-teleran. Wayahini kananakan-kananakan, apalagi turunan-turunan urang soleh, sangat dipikirkan oleh iblis dan syaitan yang merasuk manusia, yang disebut manusia itu adalah syaitanil ins. Mereka itu keras-kerasan untuk merusak keturunan urang soleh itu, supaya ikut seperti mereka itu jua minum minuman tadi. Dalil Al-Quran, "إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير." Jadi kita kalau sudah mempunyai turunan yang baik, kita waspada bujur-bujur masalah turunan kita. Karena iblis dan syaitan itu handak banar, basungguh-sungguh banar handak merusak turunan urang soleh. Hah? Kita harus memata-matai dan anak-anak kita itu dimata-matai. إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. Nya bajanji pang, Bajanji lawan Tuhan, apabila ulun pian panjangakan umur, ujarnya iblis, ulun la ughwiyannahum ajma'in. Keturunan Adam ini, sabab Nabi Adam kan nabi, iya tah? Barataan keturunan Adam ni handak ulun sasatakan, ujarnya. Nang mana dapatnya manyasatakan, itu menjadi kawannya. Nah, kawannya ini berarti syayatinul insi, yaitu minal jinnati wan nasi. Dengan kekerasan, kalau dibawainya, apalagi ada jam tangan di tangan, apalagi ada utas, itu dipaksanya, kacaknya batisnya, tangannya, ambili pakakasnya itu, dimakannya obat teler, manyasur teler, suruhnya bulik. Mun ada kandaraan, kandaraannya diambilnya pulang. Urangnya nah, mau bulik ke rumah. Hati-hati banar, sajam aja kaluar pada rumah anak buah kita dipikirakannya. Jadi kalau anak buah kita itu subuh ka langgar, jaga limbah tuntung sumbahyang subuh tu kemana inya. Mahadang-hadang bulik ke rumah makan nasi kuning nih, imbah tuntung sumbahyang subuh kan bajalanan dulu, hati-hati. Itu akan dibawanya ke macam-macam. Dan sasala magrib, limbah magrib, mahadang-hadang isya kemana dibawanya anak kita itu. Apalagi sesudah isya, apalagi malam minggu, apalagi pre sekolahan. Nah, itu. Film-film cabul, kaset-kasetnya banyak. Hati-hati anak buah kita. Kalau pina ada nang mainjam atau menyewa macam-macam tu, dijagai napa nang dibukanya filmnya di rumah, napa kasetnya. Tasawuf harus berjamaah, kada cucuk lagi. Artinya sekarang kada cucuk lagi sudah kepala lawan kupiah. Jadi kepalanya nang dihalusi. Kadanya mau pang halus sudah jamaah tu diobah. Kupiahnya aja nang baobah, cari nang tagonol, jangan kepalanya nang dihalusi. Sampai sudah sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kena terjadi di akhir zaman parak kiamat, urang nang muda mencela maki, menyalahakan urang kaum, urang bubuhan urang tuha. Nang anum menyalahakan nang tuha. Coba mun panjang umur kena pian. Nini pulang kah datangnya, tauhid nang hanyar nih. Tasawuf hanyar. Hanyar tu bid'ah kalo. Fikih hanyar. Jadi handaknya fikih, tauhid, tasawuf, nah, ahli sunnah ini barataan guru-guru nih belajar dulu, imbah belajar bisa bacaakan. Di langgar kah bacanya? Di masjid kah? Kalau sudah di langgar di masjid itu kan rumah Allah Ta'ala, siapa handak datang, kula kah, urang halat kah, boleh datang. Lamun di rumah kita mungkin kula aja, urang lain ngalih datang. Atau urang lain aja, sapasir urang lain aja dilajari, kula lalu tatinggal. Mun di tampat kaya ini, umum siapa aja terserah inya, handak umpat-umpat, kada-kada, mudahan umpat. Macam apa handak nyaman awak, macam apa handak nyaman pikiran. Wal khamru minal asyribati allati harramahallahu wa hadharaha. Minuman-minuman yang memabukkan itu adalah yang diharamkan dan dicegah, dilarang keras oleh Allah. Keamanan itu dari Allah, kemerdekaan itu dari Allah. Apabila orangnya mengerjakan perintah Allah, berarti syukur. Allah Ta'ala memberi tambahan keamanan, kemerdekaan. Sebaliknya, apabila perintah Allah itu kada tapi digawi lagi, maka diganti Tuhan, "Wala in kafartum inna adzabi lasyadid." Kepada orang-orang wali datang azabi tadi, artinya balai itu tadi, untuk meninggiakan derajat mereka. Jadi mereka itu tanda tambah tinggi derajatnya. Adapun orang awam nang beriman dapat jua tadi, inna azabi tadi, lasyadid tadi dapat jua, tapi itu kafarah bagi dosanya untuk membersihkan. Kepada orang yang kafir itu azab bimakna azab. Bukan azab bimakna raf'id darajat, bukan azab bimakna kafaratid dzunub, tetapi azab bimakna azab. Semua kena. Apalagi, Masya Allah, malam Minggu. Kita sama-sama menjaga. Napa kaset nang diputarnya anak cucu di rumah tuh? Siapa kakawanannya? Sebabnya cocok pang. Cocok lawan wan nafsu kat tifli. Cocok. Ai guru-guruan nya berataan ayo. Munnya urang kampung tu kada tapi mangaji kitab agama, bacakan nang kitab Malayu. Nya di kampung nih, misalnya di Samarinda, di Handil dah. Urang kada tahu kisah nahu sorot nitu, urang Handil. Bacakan kitab Malayu aja, ada Sifat 20 nang Malayu, karangan Habib Usman Batawi. Tapi sorongnya balajar dulu, jangan nang bah manukar bacakan. Itu kena bisa-bisa man fassaral kitab bi ra'yih. Nabi aja dulu tama ambil Quran belajar lawan Jibril kalau jahilnya. Nah, jadi kita kitab nang handak dibacakan orang tu belajar dulu lawan guru. Karena menurut Nabi nang ujar ikam jua fattabi'uni fattabi'uni, jangan kitab nitu mah, apalagi kitab nang bakas warisan aja, pina patut bacaakannya. Aku nang kubacakan gin inggan aku tahu jua, nang dikhawatirakan nang tahu nitu jua kalau nyata salah mamaham. Mun nyata-nyata kada kawa mamaham, itu sudah salamat. Nang kita kawa mamaham tapi salah. Lamun nang nyata-nyata kada kawa mamaham kan kita kada kawa mamaham tadi pang, salamat banar. Itu gitu urang nang an an anil muallif. Itu nang jadi semalam itu kalau permohonan urang Indonesia jua kepada Syekh Yasin Padang supaya Syekh Yasin Padang ini bersiap-siap sudah. Sidin pun merasa jua cagar mati. Di mapa bersiapnya, urang mana hampian? Urang Indonesia. Kuliling di Indonesia dulu. Di mana-mana pesantren datangi. Napa tujuannya? Pian sampaiakan sanad di pesantren supaya jangan ada satu pun guru nang kada mempunyai sanad, supaya mobil-mobil yang dijalanakan ini siapa yang ikut di dalamnya ada punya robis semuanya, rabuis semuanya. Nah, datang ke Martapura semalam, mana muridnya aja, ulun kada bisi murid jua. Maka bunyi banyak, kada, kada ada. Di mana wadahnya? Ini masing-masing urangnya menyewa rumah. Waktu itu. Mbak, ada ke pesantren sini? Ada jua, di mananya, Bang? Darussalam. Ada angka urangnya, ada ya, guru-gurunya ada ya. Rupanya guru-gurunya kada tahu suka, Syekh Yasin datang, ya kanya tahu gurunya, langsung maambili, pian harap datang Darussalam. Ayo, bariakan sanad. Ini sidin nang bakajah. Tapi bakasnya urang Martapura jua minta supaya sidin kuliling. Jangan ada satu pesantren nang kada didatangi, sekira gurunya, muridnya sanyaan dapat ijazah. Sanad dapat semuanya. Bejalan ya lalu nang mana sidin ditakdirakan Tuhan bejalan. Urang Barabai maurusnya ini mendatangi ke Jawa. Urang Barabai datang ke Jawa mendangar Syekh Yasin, datangnya ke Jawa. Nah, pada diseternya sidin supaya pian ke Barabai. Iya, nang langsung semalam tak ke Barabai sana. Allahyarham Mahfuz. Ah, ini pemangka. Minta semalam tu tahu lah ikam. Izin dari Rasulullah. Amun kada izin kada wani sembarang bagi-bagi tu. Matinya mun urang membagi ijazah sana ada nang menentang lawan nang memberi ijazah ni tetentang Rasulullah. Urusannya lawan Rasul. Amun inya percaya, urusannya hubungannya pun lawan Rasul. Jadi gerbongnya kereta api ini bersambung. Jadi isi aja situ. Nih, nih, ada dapat. Siapa nang umpat lawan inya, masuk gerbong inya. Tapi gerbongnya bersambung ila Rasulullah. Terus sampai kena sama-sama di muka surga. Nah, berayat tahta liwa'i Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalu urang di bawah panji-panjinya Rasulullah, urangnya kanaungan. Tambahi lagi 100 tahun di padang mahsyar kada bisa kanaungan dan dapat minuman. Bisakah semalam nang Presiden Soeharto datang? Siapa nang termasuk acara undangan banaung dapat kalo, lawan kipas dapat ya kalo, ha? Lawan rote dapat, lawan banyu dapat. Cobaan nang jauh-jauh aja. Nang jauh-jauhan jauh-jauh aja inya kada termasuk urang parak. Kasihan besangu sorong. Kursi disediakan urang, nang kita tunggu ini nang semajlis lawan Nabi nih, kena mulai di padang mahsyar sampai seterusnya semajlis lawan Nabi. Nang aqrabukum minni majlisan yaumal qiyamah aktsarukum alayya salatan. Aqrabukum minni majlisan yaumal qiyamah aktsarukum alayya salatan. Siapa nang banyak salawat kepada Nabi, itu nang paling parak lawan Nabi. Jangan gair, kada batahaan kepanasan, kehausan, kelaparan, repot, kada batahaan sasak. Tinggal lagi waktu siang malam ini kita gunakan untuk salat kepada Nabi, salawat kepada Nabi selain daripada nang wajib. Ya tuh. Salawat itu ada dua macam, ada salawat hakikiyah, ada salawat zahiriyah. Kepada kita nang awam ini zahiriyah aja. Manusia itu makan dengan muntung, dikunyah-kunyah lawan muntung, dapat rasanya. Hah? Tapi kalau urang nang astronot itu kada makan lawan muntung, itu langsung dengan perasaan. Masuk ke kamar sini sama dengan makan dan minum, kada basangu nasi ya ke atas, ke atas bulan situnya. Bahera kada bakamih kada. Takuni urang nang turun nang bubuhan AS tah. Apa AS? Jadi salawat hakikiyah ada, salawat zahiriyah ada, kita ini salawat zahiriyahnya. Jangan kurang dari 1000 kali sehari semalaman. Barang siapa baca salawat satu kali, 10 dapat rahmat. Baca salawat 10 dapat 100 rahmat. Baca salawat 100 dapat 1000 rahmat. Baca salawat 1000 kali kada melihat neraka dan kada mati kecuali melihat surga lebih dahulu. Kalau inya melihat surga, mati tu cagarnya. Biar ubun-ubunnya apa, kepalanya kada balobak. Hah? Biar kada balobak, biar urang-urang matanya ada aja lagi, kada hilang. Kada mati dulu kecuali melihat surga. Banyak melihat surga hanyar mati. Jadi lamun urang telah melihat lawan surga, bersiap-siap aja tak mati cagarnya, biar sigar bugar, normal, jantung normal, darah normal, lain cara aku nih, darah di atasnya 200, jantungnya 120. Nah, kada dapat takajut sedikit, takajut bini aja tabatuk, sudah harus handak siup. Melihat di dalam tafsir Quran tu melihat. Bahari ini katuju baca ayat ini katuju nih. ثم استقاموا إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا. Iya kan bahari? Sayyidina Ali katuju jua bahari tuh. ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة. Setengah mati handak menuruti jimnya Guru Sa'rani, kada tahunya asli jimnya itu. وأبشروا بالجنة التي، بالجنة itu jimnya Mesir bujur-bujur itu. أبشروا بالجنة, itu surganya itu adalah. أبشروا, lihati leh. أبشروا dengan shin. Gembirakan hati nyawa dengan melihat itu. Ada nang لهم البشرى رؤيا الصالحة. Melihat lawan surga. Ada urang sakit keras, periksa, handak dioperasi, ujar dokter 2 persen aja harapan hidup lagi. Jadi operasi ditiadakan. Datang gurunya, ikam bisa kah melihat surga sudah atau bemimpi kah? Ujar muridnya, kada bisa ulun melihat balum lawan surga. Anu, bemimpi kada ja. Oh sudah, ulah permohonan, bikin permohonan. Operasi baumur bapuluh tahun labih. Sababnya pabila maamalakan salawat 1000, kada mati dulu kecuali surga. Nah, biar hinaknya pampan kaduanya. Kan urang bahari mintu ujarnya. Bilanya sabelah aja nang keras, nang ini kada, kada usah turun dari rumah dulu. Mun takana salismaan itu pampan lalu kaduanya, jadi kada asli jua nitu. Ya kah? Banyak luputnya jua kah? Atawa nah, Handak turun pada rumah kah, handak ke langgar kah, handak ke masjid kah, handak apalagi handak beperang nah. Babunyi kah kada kah? Kada babunyi kalo, munnya kada bunyi lagi jangan turun jar. Mati tu jagarnya. Hulubalang. Bah. Entah karena di sini ada minyak lah sing bunyian jua. Licin. Sekali membalas. Ada aja urangnya nang kaya itu jar. Abdul Samad Palembang tu pang kada ada kuburnya jar. Masih aja nyurung lagi dalam hati ini, munnya mau nih melapas awak nih diambung urang kuburnya sakit banar nih. Kasih lahu nih Haji Muhyar pulang dikiau. Walhasil itu salawat dari 1000. Mun handak nang panjang salawatnya, macam-macam ya nang panjang, Pak. Hah? Ya kalo, salatan tunjina kan panjang. Mun handak nang sadang, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Mun handak nang handap, ujar urang bahari tah, hindap, hindap, hindap. Nang hindip, hindip aja. Sallallahu ala Muhammad. 1000 kali sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Paling tapi lawas pang 10 menit gin tuntung. Nah. Waktu babacaan mintu, jangan tapi banyak waktu omong, banyak baeelangan omong, baele-elangan omong, nang bapander ngini kada tabaca salawat, nang mandangarakan mintu jua. Apa kita hidup disuruh Tuhan rugi marugiakan? Rugi kita marugiakan kawan, mintu kah disuruh? Maka itu kah diutus? Ya, lamun parlu, nah sakadar parlu. Tuntung habis. Ya kan? Ini tadi nah. Lamunnya tabalujur awak nih manjadi urang nang banyak membaca salawat lawan Nabi, parak lawan Nabi, nang paling parak, nang paling banyak di zaman Habib Ali bin Muhammad bin Husin Al-Habasyi nang mangarang kitab Maulid Simtud Durur. Di zaman itu nang paling pambanyaknya salawat hakikiyah dan zahiriyah seluruh dunia Habib Ali. Oleh sebab itu Rasulullah di sana aja batungguan. Ada seorang aulia ziarah ke makam Nabi. Kadada melihat Nabi di situ. Siti Fatimah nang ada. Nah, batakun, "Mak," Siti Fatimah umanya kalu tah. Umanya Habib-Habiban, umanya Sarifah-Sarifahan. Di mana abah, anu kai? Kai nyawa adalah menetap di rumah Ali bin Muhammad bin Husin Habsyi di Seun. Di situ. Siapa nang paling kasih lawan Nabi di zaman itu, nang paling kasih, pambanyaknya kasih, di situlah Nabi nang batungguan. Jadi nang datang ka Madinah tu tadatangi wadahnya aja kosong urangnya. Habib Ali Waktu sidin baucap lawan murid-murid sidin teh, menangis sidin. Jadi ujar nang murid, "Kenapa jadi menangis?" Ya baucap sidin, "Nih," jar sidin, "Rasulullah mencium lintuhut unda. Rasa kada madai unda dicium Rasulullah, lintuhut-lintuhut dicium Rasulullah." Sidin melihat. Waktu itu hadir Habib Zain kita, Habib Zain kita nang di Martapura nih, hadir waktu kejadian ini. Lalu Habib Ali baucap, "Man ra'ani, man ra'ani," ya kan? "Au ra'a man ra'ani dakhalal jannah." Siapa melihat unda masuk surga. Siapa melihat urang nang melihat unda masuk surga. Habib Zain melihat lawan Habib Ali, kita melihat lawan Habib Zain. Kan ada hadis Nabi dulu, "Tuba liman ra'ani wa amana bi, tuba liman ra'a man ra'ani wa amana bi." Ada tuh. Ada tuh itu hadisnya. Ngarannya musalsal bir ru'yah. Kada sadikitan urang nang dibukakan hijab melihat Nabi yaqadatan. Kada sadikitan. Walhasil apabila isti'dadnya itu komplit, artinya urangnya tu cintanya lawan Nabi tu cinta bujur, zahir dan batinnya dengan bukti nang nyata pulang, dibukaakan hijab. Sebab urang nang bacacintaan itu Jadi itu tah kita tah. Sakurang-kurangnya kita ni lamun kurang salawat, kita mangasihi Habib Ali. Habib Ali itu paling banyak salawat. Kita mangasihi sidin, sudah. Mbah kada kawa kita cara sidin mangasihi barang. Al mar'u ma'a man ahab. Yuhsyarul mar'u ma'a man ahab, mintu ya kalo. Tapi bagawi jua. Artinya kada tabuang-buang tah. Sadetik pun paribasanya kada tabuang-buang. Wa imma salawat hakikiyah atau salawat bariyah. Kita ini urang nang awamul awam daripada mukminin mukminah. Lalu salawatnya nang zahiriyah aja, nang dengan lisan aja. Nah, itu aja. Ambil nang handak-handak sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Dengan keyakinan, mun nyata balujur aku nih banyak banar nih parak lawan sidin. Mun parak lawan Nabi nitu di padang mahsyar nang matahari di 70 ganda daripada ganda waktu panas di sini, paraknya lawan bumbunan pulang kira-kira tiga jari aja, kapuri celak nitu. Ya kalo? Kita banaung, salamat. Aktsarukum alayya salatan aqrabukum minni majlisan yaumal qiyamah aktsarukum alayya salatan. Saban Jumat hatib di mana aja kada bisa tatinggal tuh. Wa aktsiru minas salati wassalam ala Rasulillah yu'zim bikumullahu ajra. Banyak-banyak salawat. Jadi muntung aja tah. Tiap-tiap urang baca salawat pasti zikir ada. Lamun urang bazikir, salawat kadada. La ilaha illallah adalah salawatnya. Allahu Allah kadada. Tapi kalau ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi itu zikir. Allahumma salli, Allahumma tu. Jadi tiap-tiap salawat ada zikirnya, pasti ada zikir. Kalau zikir mufrad kada ada salawatnya, istilahnya min ada plusnya. Kalau tali listriknya ada, kalau PLN nih. Hei, wakil PLN ada kan nang datang, biasa ada aja PLN. Nah, ada aja datangan wakil-wakilnya kamari tuh. Bubuhan polisi ada aja wakilnya kamari tuh. Bubuhan Kodim, Korim ada aja datangan tuh. Bubuhan Kapolda ada aja tuh datangan tuh. Musti ada dua min, ada plus, ada api, ada kosong. Basampuk jadi menyala. Jadi ada zikir, ada salawat, itu jalan. Oleh sebab itu, orang yang mengamalkan salawat pasti wasil kepada Allah, diberi makom wasil. Barataan urang nang banyak salawat, kadada nang kada wasilnya. Kandaraan nang kadada nang mahalanginya. Kalau pakai kendaraan ini, kada ada penghalang, nyot sampai ke tujuan. Dan kada ada meisi bahan bakar di tengah lurung. Nyot langsung tuh kan. Apalagi nang di sini handak mahalang-halangi, singgah dulu sini, periksa surat ini. Jaka kendaraan mobil tah. Ah, sini. Cit. Pak, minggir, Pak. Kada ada. Kada ada razia-razia tuh, kada ada. Samunyaan malaikat nang ini nang bawa salawat. Malaikat nang jaga di sini. Hormat sunyaan, kada wani manahani. Oh, salawat. Sampai sunyaan salawat. Kalau nang lain salawat, sembahyang, puasa, banyak diperiksa. Napa makanannya? Ikhlas kah kada kah? Banyak tulisannya. Kalau ini sampai terus. Apa? Maulud, dalail, burdah, qasidah, muji Nabi. Iya sudah jalannya kan, iya sudah, kada salah lagi pulang. Kada ada nang kada sampainya. Cuma bababanyakan aja lagi. Bababanyakan aja salawat, bababanyakan habis sudah. Baadu pang baca salawat, baadu banyaknya. Ria lah, tidak ada urusan ria. Salawat kada baria-riaan. Ikraman lahu sallallahu alaihi wasallam. Napa lagi? Matinya kita disuruh zikir, ya Allah. Hah? Zikir, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah fi kulli tiga kali. Aidarusiah 12, 12, 12. Ya kah? Hah? Ya Allah? Nah. Cuma kalau salawat makam, ya Allah. Nah, burdah lawan dalail berapa sudah salawatnya? Malam Jumat aja, barang jua malam Jumat, barang aja dulu, kena siangnya pulang. Istighfar, ya Allah lah, istighfar. Nah, ikam tabisi anak, lalu minta ampun, padahal kan ada kesalahan. Datang minta ampun, Pak ai ulun, uma jar ikam. Ditunda gin unda unjuk lawan nyawa. Artinya, bah, kata lagi ngaran dibari kuitan. Karena ini mau minta ampun ini nah, walau kada salah. Lamun nang kada mau minta ampun lalu, nyata banar kesalahan, kalau minta ampun, sarik banar kita. Apalagi Tuhan, jadi urang nang banyak istighfar tu dikasihi Tuhan. Ayo, siapa nang handak dikasihi Tuhan, banyaki istighfar. Siapa handak parak lawan Nabi, banyaki salawat. Istighfar, salawat, salawat, istighfar. Waktunya iya nang dibari Tuhan sehari semalaman 24 jam ini. Muntungnya, awaknya iya nang sikung nini jua. Pabila dibawa bakakawanan, omong, rugi. Nah, pabila bawa sarombongan babacaan, untung. Habis ya, batuntung babacaan, ya Allah, niat ulun nah bagiakan pahalanya lawan samunyaan muslimin muslimat, terutama kulawarga ulun, jiran ulun, dapat barataan. Itu nang ngaran sosial, keadilan sosial bujur-bujur. Ini membantu membasmi kemiskinan akhirat. Sebagai Nabi Muhammad itu memikirakan miskin akhirat nang dipikirakan sidin. Jangan sampai ada umat sidin di akhirat miskin. Itu pikiran Nabi. Buktinya waktu handak naik di atas buraq menangis. Ditanya oleh Jibril, apa gerangan yang menangisakan pian? Tadzakartu ummati hal yarkabun yaumal qiyamah, walam yakun hal yarkabun fid dunya. Enggak. Tunggangan hari kiamat takana, kaya apa ada jua kabisi kada ka umat unda. Jadi Nabi tu mikirakan miskin akhirat. Ini masalahnya ini hari kiamat ini nah. Jadi bini disuruh 1000 salawat kah? Disuruh aja 1000 umanya, jangan kurang salawat lah ikam. Munnya manggawi gasan inya jua, munnya kada manggawi kita sudah nyuruh. Bisa. Anak nang bisa bacaan salawat lah 1000-nya salawat Muhammad. Asal nyuruh munnya mangarjakan lah. Ya Allah, pahalanya inya dapat ya Allah. Munnya kada kita bapahala nyuruh sudah, tuntung aja. Sebab kita ini kan bukan memiliki hidayah. Kita ini cuma menyampaikan in alaika illal balagh, laisa alaika hudahum, walakin Allah yahdi man yasha. Tuntung. Jadilah urang nang panyalawat lawan paistighfar. Istighfar Hasan Basrinya ada, salawat dalailnya ada, apalagi wahini ada percetakan pulang nang dikumpulakannya berataan. Jadi sabigi aja. Waduh. Manawa. Istighfar Hasan Basrinya ada, ijazahnya ada, ya kalo, dalailnya ada, ijazahnya ada, napa lagi? Ya kalo, zikirnya tarekat ada, ya kah? Darusiyah, hah? Ahmadiyah, ya kalo, hah? Napa lagi? Sammaniyah. Samaniyah tu ya khalwatiyah lawan napa? Lawan qadiriyah. Qadiriyah tu Abdul Qadir Jilani, khalwatiyah tu Muhammad Al-Khalwati. Nah, itu dikumpul dua jadinya samaniyah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 360. Ini mahajatakan muntung jua, mahajatakan waktu jua. Kalu nyaman, nyaman banar ikam lamun sudah makanan, nasinya ada, iwaknya ada, gangannya ada, banyunya ada, lomboknya ada, uyahnya ada, asamnya ada, kipas anginnya ada, di bawah lawang pulang, uma bakawan-kawan pulang, sapacucuan makanan, ya Allah, acannya ada, gangan tungkul ada. Nyaman tu pang bakarubutan, nyaman banar. Rami tu pang. Nang diunting ni kena nang lawan Nabi tu parak, ujar urang kita di saat dahulu tu napa? Rupak. Lakunnya teh. Lupak leh? Rupak lah. Ya, iya. Nah, rupak. Salama masih hidup jua handak barupak-rupak, artinya bausaha barupak. Amunnya mati, maka banyak urang mati nih. Nang mati mendadak, nang mati anum, nang mati terumpak, nang mati kecelakaan. Nah, iya, jadi kita waktu ini ya bisa-bisa menggunakan lah. Salawat lawan istighfar, istighfar lawan salawat. Munnya mati kada kawa lagi, cobaan urang mati bangun. Lain film, kisahnya aja model Asmuni itu. Mati malam ini, malam isuk, alah, lain pulang, jadi sesuruhan. Lain ini dasar mati bujur ini, kada kawa bulik-bulikan lagi, ya kalo? Nah, dan kada mati dulu urang mambaca 1000 nih, kecuali melihat surga. Napa artinya? Arti melihat, artinya mamasuki surga cagarnya, mintu artinya. Mun melihat banar aja tapi saurang kada masuk jua, itu ngarannya mamahiti liur. Artinya lazimnya dibukaakan hijab melihat, artinya cagar masuk. Nah, lazimnya cagar masuk di sana, kuburnya jadi kebun apa? Surga. Jadi masuk di kubur kebun surga sudah. Nah. Am ada jua kata buka-buka ta nang istighfar lawan salawat nang pina dihimati banar. Ada jua kata buka-buka ta. Munnya sudah tabuka, ada kamauan, ada aja jalan. Ini jalan sudah ada aja, kamauannya aja lagi nih. Nah, ini kisahnya tadi nah, minuman-minuman kelek ini tadi. Ya kah, kita jaga banar, terutama keturunan urang soleh handak banar dirusaknya oleh nang kata itu. Wa naha anha fi kitabihil mubin wa ala lisan rasulil amin. Qala Allah Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali syaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Wahai orang-orang yang sudah diberi iman, hanya saja minuman-minuman yang memabukkan. Wal maisiru, napa maisir? Judi. Wal ansabu, napa? Napa? Hah? Napa? Napa ansab? Wal ansab napa? Maknanya ansab napa? Langsung subhanallah. Pun? Hah? Kadang jangan. Kenapa ya? Wal ansabu apa? Wal azlamu apa? Nah, iya, unung-unungan, untung-untungan, cabut lot. Lotre. Samua itu rijsun min amali syaitan. Bakalah bamanang ya, jangan. Judi iya jua. Maisir ta judi, khamar ta nang mamaukakan. Bisa ya. Minum kopi misalnya kan, talu cangkir mauk, kada boleh itu talu cangkir. Nginum madu misalnya kam sebotol mauk, kada boleh itu sebotol. Habisnya kullu muskirin, kullu apa? Ya, kullu muskirin khamrun. Tiap-tiap nang mamaukakan hukumnya apa? Berokok, apabila ikam isap mauk, kada boleh kalau ikam berokok. Munnya kada maisap mauk, napa ta? Lo minta. Wayah ini obat-obat sakit kapala aja kah. Nang mestinya dosisnya sebigi-sebigi, hantamnya tujuh, napa pada teler. Maka bisa mengacak ke tangan. Ini turunan urang sari kacak batisnya kan, kalau pindah lagi tangan kacak bukanya muntung. Baampat balima kan menggawi apa? Anunya, makanya itu parahinya limau nipis pulang pada teler, nah, diambirinya. Lalu kena urang solehnya ini sarik lawan nang menggawi tadi, ya kah? Ada nang kada soleh kena membawakan parang, kelahi kada. Tujuan syaitan maadaakan nang kaya itu supaya urang ini bedauran jua, supaya jangan ada lagi bakasih sayangan, supaya bakalahian. Nah, ini bakalahi, ini bakalahi, itu aja tujuannya. Apabila urang bakalahian berataan, nah, napa ada? Setan pada ha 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 ha. Ujar nang laki, mun setan bini ta hi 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 jar, kaya si manis jambatan Ancol. Fajtanibu, jauhakan olehmu akan dia. Jauhi olehmu. La'allakum tuflihun. Apabila kamu menjauhi, pasti. La'alla dalam Quran tahqiq. Lamun ada urang telah membaca la'allakum, mudah-mudahan atau supaya, beh, kada belajar tu urang itu tafsir. Kalau la'alla dalam Quran tahqiq, pasti kamu itu tuflihun, mendapat kemenangan, keuntungan, kebahagiaan. Dijauhi, bahagia tu. Artinya lamunnya manggawi pertama minuman atawa nang sebutingnya nang pulang digawi nih, bajudi, ya kah? Wahini bah rami jua bajudi ini. Brazil lawan Argentina main. Nang anak cucu nang nonton di TV ini nah, ada nininya mulakan ke godoh, hara, nah ayo nyumpat mana? Pabilanya anu dua godoh, pabilanya anu kada dapat. Nah, apa nang nininya nih ulahakan terus begodoh, cucuk banar. Kada boleh, nang ngaran judi itu kada boleh. Umpat Argentina, pak masuk, ya Allah. Nah, aja aja masuk dulu. Aja, nya kena pahabisan jua. Banyu sudah pas, kada ada masuk lagi nang anu Brazil, Argentina nang masuk. Godoh habis kada. Sari kan nenek bisa menampar nih. Nah, tujuannya urang nang main judi ini supaya bakalahian jua. Nininya kena sarik, diambil sidin piringnya, amputakan sidin ke tawing, nah, kena kawi, kena kai. Nah, ya. Jadi ini handak sakira tumbur nang kaya ini ja. Jadi lamun handak kita nih, artinya nang Banyak sudah anu jua. Ku ampus aku lagi. Urus diri sendiri aja lagi. Bini dipadahi sudah, anak dipadahi sudah, kamanakan sudah, sepupu sudah. Asa sudah sampaikan sudah, gawi kita lagi sorang ini. Hah? Ilzam nafsaka wa amlik alaika lisanak. Hah? Wa khudz ma ta'rif wa da' ma tunkir. Sudah, bisa lagi. Sudah, napa? Hidayah ada di tangan kita jua. Hah? Marina nang kada menurut, Abu Lahab. Bini kada menurut, Nabi Lut. Lut. Anak kada menurut. Hah? Nabi Nuh. Iya kah? Ya kalo? Laki kada masih, Siti Asiah. Firaun tu lakinya. Ya kalo? Hah? Nah. Ada aja contoh sudah. Cuma asal disampaiakan. Nah, handak tahu berkatnya, berkatnya minuman keras, nya beberkat jua rupanya lah. Berkatnya main judi, berkatnya napa tadi? Apa tadi? Anu, napa tadi? Lotre. Nah, ini berkatnya nah. Itu gawian setan. Artinya mun nyawa tu masih sang manusia, kada mau menggawi ini. Ini setan ampunnya. Cuma setan tadinya bebawaan nang lainnya nah, kada maunya. Nah, innama yuridu setan, bujuran nah. Tujuannya setan tu terbatas. Ya kalau innama terbatas kalau. Nah, an yuqi'a bainakumul adawah, supaya kamu dengan kamu bakalahian. Nah, supaya bakalahian. Nyaman lah bakalahian. Hah? Di rumah sini bakalahian, sini bakalahian, sini bakalahian, nyaman lah. Kampung sini bakalahian kan. Nang uyuhnya siapa nang maurus? Tel polisi. Nah, itu. ABRI. Nah, AL nang uyuh, Angkatan Laut. AU, Angkatan Udara. Nah. ADI, Angkatan Darat. Napa sebutannya lagi? Hah? Nah. API, empat jua. Napa tahu lah API? Angkatan Pendulangan. Sampai ke Pendulangan daur jua nih. Sudah ada yang berteler. Banyak. Nah, mau sodoknya umanya naik ke rumah hamuk. Ya kalau orang mau hamuk kan. Tujuannya supaya bakalahian. Nah, itu. Jadi nang maulah urang badauran nah, pertama minuman, nang kadua judi, nang katiga lot ngelot itu tadi. Wal baghdha'a, supaya basasarikan. Nang tadi bamusuhan, ini basasarikan. Fil khamri wal maisir. Wa yasuddakum an dzikrillah wa anis shalah, dan supaya kamu itu kadada lagi nang ingatnya lawan Tuhan. Dan sumbahyang kadada lagi nang sumbahyangnya, ba urang mauk ni mapa sumbahyang. Hah? Iya kan? Fahal antum muntahun? Maukah nyawa baampih? Maukah nyawa baampih? Mun sudah dipadahakan kaitu, banyata banar baampih. Artinya nang ini bah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La yazni zani hina yazni wa mu'minun, wa la yasriqu sariqu hina yasriqu wa mu'minun, wa la yashrabul khamra hina yashrabu wa mu'minun." Maksudnya apa? Iman nang kamil. Ya kah? Nah, itu. Sebab itu semunyaannya iman itu ada 77 napa? Syu'bahnya, di antaranya jangan minum, ya kalo? Nah, itu di antaranya. Jadi jangan dipadahakan urang nang minum arak itu kada baiman lalu, kada, maksudnya kada sampurna. Nah. Fanahika biha hurmatan wa madammatan li syai'in idza ta'atahul insan faraqahul iman. Ay kamil, ya kah? Alif lam mim-nya kah? Paham kah? Wa qala alaihi wassalam, "La'anallahul khamra wa syaribaha wa saqiyaha wa mubta'aha wa bai'aha wa asiraha wa mu'tasiraha wa hamilaha wa mahmulata ilaihi." Allah Ta'ala itu kada memberi rahmat, bahkan mengutuk akan orang yang akan araknya, araknya nitu nah dikutuk Tuhan. Nang kadua, nang maminumnya. Nang katiga, nang malurukakan ka cangkir tah, nang manuanginya. Nang kaampat, nang mubta'aha, napa jar kita, nang manukarakan. Wa bai'aha, nang manjualakan. Wa asiraha, nang mamarahakan. Wa mu'tasiraha, minta parahakan. Wa hamilaha, nang tukang angkutakan. Nang tukang bawaakan nah, lawan nang diunjukinya. Kan ini maangkut untuk menerima di sana, ya kalo. Jadi samanyaan kan ngarannya tu sabubuhan ngarannya. Sabubuhannya nitu. Lamun nang maijini maginnya, lamunnya kada maijini kada boleh masuk, maginnya. Kan penentuan kan. Bah wahini ya Allah nang ngaran nang minuman napa? Obat terlarang ini ya Allah. Dihalangi di sini sebuting, dua bungkas di sana. Ada nang pikir kita sini, obat tu dibanyakinya minum. Nang mestinya talu bigi hantam sembilan. Ujar tambah menginum nitu jar asa masuk surga. Ujar. La ilaha illallah. Mun nang masuk surga. Masuk surga lalu tak ada orang masuk surga berjalan gitu. Kada ada. Orang masuk surga itu jalannya ada ada. Nah, nah. Makanya anak dirusak ini turunan orang soleh. Nauzubillah min dzalik. Ya, mudah-mudahan ya, asalnya baik, mudahan kembalinya baik jua. Walhasil. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, zada fi riwayatin wa akila thamaniha, nah, nang mamakan harganya tah. Qala alaihi wasallam, man kana yu'minu bil khamri fala yashrabil khamra. Siapa beriman kepada Allah dan hari kiamat, iman nang sempurna, maka buktinya kada mau inya minum minuman itu. Al hadis qala sallam, mudminul khamri idza mata laqiyallah ka'abidil wathan. Lamun kada sampat bataubat, banyak menginumnya kada sampat bataubat, niscaya inya itu badapat Allah Ta'ala itu sama lawan penyambah berhala, artinya kafir. Kada sampat bataubat tah. Sama lawan apa, penyambah berhala, artinya orang kafir. Kalau orang maksudnya masuk napa? Neraka. Cuma lamun ada imannya tadi, ya kan? Masuk nerakanya itu napa? Pajah. Juz ayyuhal mu'min faqad atfa'a nuruka lahabi. Ya kan? Nah, itu. Qala alaihi salam, salasatun la yadkhulul jannah, mudminul khamri wa qati'ur rahim musaddiqun bisihri. Ada tiga nang kada masuk surga. Kada masuk la kalo, la yadkhulu kalo, kada lan tak kada, la kalo. Artinya kada masuk surga badahulu. Kada masuk surga badahulu artinya sampat ke neraka dahulu. Yaitu urang nang sampai ka mati kada sampat batobat minum arak. Nang kadua sampai ka mati kada sampat batobat bakalahi lawan kulawarga. Nang katiga sampai ka mati jua kada sampat batobat percaya lawan seher. Percaya lawan seher. Ya kan? Urang seher itu jangan dipercayai, ya kalo, sabab inya daib jua. Wa qala alaihi salam, ijtanibul khamra fa innaha miftahu kulli syarr. Jangan diparaki minuman-minuman nang mamabukakan, karena itu adalah pambuka sagala kajahatan. Sagala, kulli kalo. Pabilanya minum, samunyaan nang jahat itu, mambunuh, marampuk, marampas, sanyaannya kada katinggalan tu pang. Itu pang digawinya, bila sudah minum itu samunyaan digawinya nang jahat. Qala sallam, al-khamru jumma'ul ismi. Jumma, wajan fu'al. Artinya bermula itu minuman-minuman nang mamabukan itu mangarubutakan, mangumpulakan sanyaan nang dosa. Sanyaan dosa dikumpulakannya, artinya musti takarubut. Wan nisa'u habailus syaitan. Ya kalo? Nya pas sejak kawan ni kaya itu jua tah. Wa hubbud dunya ra'su kulli khati'ah. Ya kalo? Apabila sudah hati itu katuju lawan dunia, nah, itu sama lawan kita mamingkuti kapala saluruh dosa. Saluruh dosa tak kapalanya dipingkuti, lamun iwak kapalanya diingkuti, maulah tatinggal buntutnya. Nah, apabila sudah katuju banar lawan dunia, urang nang katuju lawan dunia tu sanyaan kajahatan digawinya, sudah katuju. Jadi kita dilarang katuju banar, kita disuruh katuju lawan Allah, katuju lawan Rasul, katuju lawan akhirat, itu disuruh. Nah, dunia ini kita mangatujuinya untuk nito, mangatujui dunia untuk nang tadi, untuk Allah, untuk Rasul, untuk akhirat. Lamun dunia tu bukan untuk Allah dan Rasul dan hari kiamat, dunia gasan di sini aja, gasan bamegah-megah, bamewah-mewah, apa ngarannya, batulus-tulus, maksud bapak tadi bapuas-puas, napa bahasanya bapuas-puas tahu ini? Nah, hah? Iya, bapoyar-poyar. Poya-poya. Nah, itu nang ditangati. Lamun nang kita nini cagar Allah dan Rasul, cagar akhirat, nah itu bagus saja, ya kah? Itu kada hubbud dunia, ngarannya hubbul akhirah. Ngarannya, ya kalo, ada hadisnya, dunya mazra'atul akhirah tadi. Walhasil dunia itu ujar sudah ittifaq ulama, terserah gunanya aja. Gunanya aja. Ini mikrofon nah. Mun dibawa badangdut, jadi napanya? Jadi dangdut. Ya kah? Bawa sembahyang, jadi pembantu napanya? Nah, itu. Terbang sakali dipakai nang kita nang maulutan, nah, jadi alat maulud. Wayah ini terbang dipakai oleh urang nang macam-macam itu sudah. Macam-macam itu sudah nang makainya terbang, tapakai banar terbang burung ini dipakainya jua, nah, sudah jadi barimapa kita nih, ampihan kayo. Urang mamakainya di kita ni sudah. Nang aturannya kita tu mamakainya urang wahini. Coba lihat ikam di TV-TV ta. Bacampur banar wahini sudah, bacampur. Salamat, artinya salamat aja orangnya tah. Ya kalo, salamat aja tah. Pahadring. Walhasil diamalakan banar kan ngaran napa? Hizib Nawawi, Wirdul Latif, Latif Haddad, Latif Umar Attas, ya kah? Artinya penjagaan-penjagaan, penghalat-penghalat itu jangan kada terbaca. Sudah diaturakan amalan-amalan hizib itu nang kada panas, sudah dipilihakan nang kada panas, nang kada mambahayakan ka urang, cuma supaya kitanya salamat. Asal kitanya salamat. Ada jua nang salamat dan urang babahaya. Aku kada dibari guru nang kaitu, guru kada mambari. Untuk kasalamatan kita aja habis, kada ada nang untuk maanu urang tu, kada ada. Itu nah Hizib Nawawi, ya kah? Wirdul Latif. Napa lagi? Latif Haddad, Latif Umar Attas. Itu sudah nang dingin-dingin aja, nyaman dingin kaya ini, nyaman munnya panas. Cagar bayar bulanannya sudah ada, kas kita ada jua, nah, nukar lampu-lampu kas ada, ya kalo, nah, ya kalo, motornya ada, ya kita jadi buka dalail, jual dalail, ada modal, ya kalo, tukar ke motor, ya kalo, kawa jua pang nukar bannya ampat buting. Hasil wa kullu syai'in indahu bimiqdar, samunyaannya ada batas. Alhamdulillah. Macam apa handak nafsu supaya jadi napa, mutmainnah, jadi napa, radiyah, mardiyah, napa mun masih ammarah haja lagi, mun masih di ammarah haja lagi, napa? Tinggal lawamah gin dulu, ya kah? Itu lain pulang urusannya pulang, itu lain pulang tuh, ada spesialis pulang dokternya itu. Allahu Akbar, walillahil hamd. Nah, ini tadi, nah, kisahnya nang dunia tadi, kita jangan katuju lawan dunia untuk dunia. Lamun dunia untuk Allah dan Rasul, akhirat, nah itu jua. Hah? Nah, itu jua. Wa an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma qal, lamma hurrimatil khamru masya ashabu Rasulullah ba'duhum ila ba'din qalu, hurrimatil khamr wa ju'ilat idlan lisyirki, ay bil ismi. Manakala datang ayat maharamakan minuman, datang sahabat Nabi Muhammad saikung kapada nang saikung, baucap haram, artinya napa? Minuman, minuman nang mamabukakan, dan sama lawan syirik kepada Allah dosanya. Qala alaihi salam, artinya pada-padanya menyampaiakan. Qala alaihi salam, man syaribal khamra kharaja nurul iman min jawfih. Siapa minum akan minuman nang mambukan, kaluar cahaya iman nang sampurna daripada rongganya. Qala alaihi salam, man syaribal khamra saqallahu min hamimi jahannam. Siapa pernah meminum napa? Arak, kada sampat batobat, niscaya masuk neraka dan diganti minumannya daripada banyu nang manggurak dalam neraka. Banyu manggurak dikinum, nang pada hancur ucus. Qala alaihi salam, kullu muskirin haramun, wa inna 'ala Allahi ahdan liman yashrabul khamra ay yasqiyahu min tinatil khabal. Tiap-tiap yang mamabukakan itu haram hukumnya. Dan bahwasanya Tuhan bajanji bagi urang nang minum akan minuman itu, kena dibari Tuhan kena di dalam neraka tinatil khabal. Qalu, ya Rasulullah, wa ma tinatul khabal? Apa artinya? Qala, araqu ahlin nar, yaitu paluh urang neraka. Nah, itu nang dikinum. Au usaratu ahlin nar, atawa napa usarah napa kita? Usarah napa? Usarah. Hah? Usarah iya paluh jua ya lah. Qala alaihi salam, "Idza syaribul khamra fajliduhum, tsumma in syaribu fajliduhum, tsumma in syaribu fajliduhum, tsumma in syaribu faqtuluhum." Qala Al-Hafidz Al-Munziri rahimahullah, ini ada kepada mazhab Syafi'i, bukan, nah, fajliduhum itu bujur aja sudah. Tapi kalau faqtuluhum in halalu, lamunnya mahalalakan. Qala Al-Hafidz Al-Munziri rahimahullah ta'ala, qatlu syaribil khamri qad jaa min ghairi ma, min ghairi apa? Apa? Qatlu syaribil khamri qad jaa min ghairi apa? Bi ghairi, min, qad jaa min ghairi, hah? Bi ghairi apa? Iya, iya. Bi ghairi ma wajhun apa? Sahih, ya. Bi lah. Di tikam bi kah? Nang bujurnya min. Min ghairi wajhin sahih. Wa huwa mansukh, ya lah. Ya lah. Mansukh lah. Lamunnya minum aja kan kada dibunuh, pukul aja ya kalo. Ada nang pukul itu lamun inya mahalalakan. Kan pabila mahalalakan haram, murtad kada? Ya lah, itu pun nang haram nang ijma jua ya kalo. Habis, wallahu a'lam, intaha. Qala alaihi salam, al-khamru ummul khaba'ith. Qala alaihi salam, man syaribal khamra fid dunya lam yashrab fil akhirah. Qala alaihi salam, man syaribal khamra lam yaqbalillahu lahu salatan arba'ina sabahan. Sumbahyangnya ampat subuh kada diterima. Wal warid fi tahrimil khamri wa dzammiha wa tahdhir minha katsirun syahirun. Wa fima dzakarna kifayah liman waffaqallah, fahdharu ibadallah rahimakumullah min hadza syarabil khabith alladzi harramahullah ja'ala sukhta, artinya sakhata wal maqta wal khizya hadza syaribi fid dunya wal akhirah. Man ibtuliya bisyurbiha falyatub minha min qabli an tahilla, halla yahullu, min ghairi, min qabli an, apa, tahulla, halla ya, tahilla kan? Halla yahullu batampat tah. Ya kan? An tahulla artinya anu, tahulla, anu, anu, apa? Tanzila maknanya. Min qabli an tahulla, min qabli an tanzila bihil uqubah. Artinya sebelum datang kepadanya. Wa yamuta fayasira nar wa sakhatil jabbar. Nas'alullaha lana wa lakumul afiyah, wassalama min jami'il baliyah. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Masya Allah, la quwwata illa billah. Ampun maaf lah.